Hindi yan si Tito Third. Nasaan pala Tito? Andun pitas. Diyan pala sa pikas agi. Kabila. Kabila. Andun. Kain. Kain? Na-enjoy ka? Happy ka? Are you happy? Happy ka? Oo. Thank you ka na. Ano, Tito? Sabi mo, thank you Papa Jesus. Thank you, Tito Dudu. Hoy! Papa Jesus nga eh. Thank you, Tito Dudu. Hoy! Dapat Tito Dudu. Ito simbahan no? Ano yan? Diba, Tito? Yan no, simbahan. Tito. Thank you Lord. Ano yan? Tito Dudu. Oo. Andun ba Thank you, Te. Okay. Te, thank you. Welcome. Love you, Te. Love you too. Oh, Lola. Nandito na sa video si Lola. Te, naantok na si Madeir. Ay, uga may malakaw gaya na kanto bahay. Uga may Te, mag-i-idea tingnan mo ng mga camera, Te. minute Nandito Manila. si Lola. Andun nanon. Talala. Andun Tingnan mo, nanon. Te. Nakita ko nga. Andun. Alam. Sabi ko sa'yo, wala eh. Ayun o, ayun o. Saan to ang tingali? Dito tayo. Bye-bye. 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 Bye, Moa. Bye, Moa. Till next time. Oh, bye-bye dito. Bye. Thank you, guys, Thank you, guys, for watching. for watching. Subscribe, Subscribe, like, like, and share. share. Mwah, mwah, mwah. Mama.